Nyngkong cha pynpaw ka jingsngew kawa khraw ya u Blai, u khana phi ini i poi thong yrtoh dei bor yong nga, hynrei da ka bor yong u Blai donhi. Neibhah da yoo da wa sdang yong ka jinglai luti ka yong i kam ka VPP, pyndem ha ki jingduwai. Ini waroh toh ka bor yong u Blai donhi, ar em ka wi la ka bor na ka bor yong i kam ki bru, hynrei toh ka bor yong u Blai. Sñiaw da dap jingsñiaw kmen, wa hadooh kattæ kattæ kamjooh leh ka jingsñiawnguh wa khraw ya u Blai nongbooh nongthaw, wa da duwai ki pli ki nongkyrchan met bad mynsiem duwai ki. Kamjooh ka kyrchan ki met bad mynsiem, u Blai da sñiaw ya ka jingduwai yong ki nongkyrchan, hadooh wa pyni u i kata ka jingjop na ka Narpuh constituency ka yong i. Ka kwah u e cha ki khon yong ka Narpuh constituency, toh ka jingjop yong ka VPP, toh ka jingjop yong ka sur yong phi, ki wym yoh u pynmih kata ka sur ka yong ki. Wa ka kular kawa nga u e phi toh ka ho, ya ki i kawa da dep kular khmat yong phi paidbah i katæ u pyndep i ka. Khlem da chah thied ha kino kino leh ki bor yong ka pyrthai. Toh ini donhi itæ ki jingkular wa ye u e ya phi Narpuh constituency, u im ka sur yong phi ki paidbah, u e kata ka jingsynchar pam ñiew chiliang khmat, ka jingsynchar salonsar ya waroh ki khon yong ka Narpuh constituency. Chat kmen khon ka Narpuh, neibhah u Blai da ap u ya ka jingduwai ki yong i kam ki khon yong ka Narpuh constituency, u pynim biang i, u pynbha wan pat i, u pynkylla dur i ka Narpuh constituency yong i. Khublei chibun ya phi ki nongkyrchan wa maya met bad mynsiem da e ti lut phi na bynta kani ka election MDC hadooh poi cha ka thong yong ka jingjop.